سنة تانية إعدادي ومعادنا مع أول درس من الوحدة الأولى واللي بعنوان جين ألفا، جيل ألفا. الدرس الأول والتاني واللي بيتكلم عن ميت جين ألفا وجين ألفا's ديجيتال لايف، حياة جين ألفا الرقمية. نبدأ طبعا بالكلمات. عندنا كلمة جيل يعني جين اختصار كلمة generation. جيل ألفا يعني جين ألفا، وهو الجيل اللي بيستخدم التكنولوجيا أو أكتر جيل بيستخدم التكنولوجيا. اتجاه عام أو موضة يعني ترند، يحد أو حد يعني limit. وقت استخدام الشاشة يعني screen time. مواطن رقمي بيستخدم التكنولوجيا منذ صغره يعني digital native. رمز تعبير يعني emoji. الهوية يعني identity. يوازن أو توازن يعني balance. صور أو مقتطفات هزلية تنشر على الإنترنت اللي هي الميمز نسميها memes. منصة يعني platform. وعاطفة أو شعور يعني emotion. بعد كده تدريب سريع رقم 1 بيقول لي teenagers المراهقين like to follow fashion، بيحبوا إن هم يتبعوا ترندات الموضة يبقى trends. رقم 2 it's healthy to your study with some rest، توازن مذاكرتك ببعض الراحة يبقى balance. رقم 3 I like using، أنا بحب استخدام because they express my feeling، بعبر عن مشاعري in fun way بطريقة مضحكة أو ممتعة يبقى emojis. 4 each has its own way of using technology، يبقى كل جيل عنده طريقته الخاصة في استخدام التكنولوجيا يبقى generation. lesson 1 الدرس الأول اكتشف discover. تطبيقات apps اختصر كلمة application. يشجع يعني encourage. واقعي أو من واقع الحياة يعني real life. نادرا يعني rarely. أدوات يعني tools. يمثل أو يرمز إلى يعني represent. باستمرار يعني constantly. قوي أو ذو نفوذ يعني powerful. مبدع أو إبداعي يعني creative. يتعجب أو يتساءل يعني wonder. اتصال أو ارتباط يعني connection. أجهزة يعني devices. الدرس الثاني عندنا عالمي يعني global. فصاعدا يعني onwards. الذكاء الاصطناعي artificial intelligence أو AI. تحدي يعني challenge. وسائل التواصل الاجتماعي social media. سريع التكيف يعني adaptive. بحكمة أو بعقل يعني wisely. على مستوى العالم يعني worldwide. علاقة يعني relationship. برمجة يعني coding. التعلم عبر الإنترنت يعني online learning. يؤثر على يعني affect. بعد كده التعريفات trends صيحات أو موضة تعرفها popular new developments often seen in digital content or social behavior. screen time أو وقت استخدام الشاشة تعرفها هو the amount of time spent looking at a screen. emojis أو رموز التعبيرية تعرفها small digital images or icons used to express ideas or emotions in electronic communication. كلمة generation جيل تعرفها a group of people born around the same time. balance توازن. وتعريفه situation in which different things are of equal or proper weight or amount. digital natives اللي هي مواطنون رقميون. تعريفه individuals who have grown up with technology such as computers, the internet and mobile devices. كلمة memes صور أو فيديوهات هزلية humorous images or videos that are spread quickly by internet users. بعد كده collocations المتلازمات اللفظية. عندنا limit بيجي معاها screen time معنى يحد من وقت استخدام الشاشة. express بيجي معاها feelings يعبر عن المشاعر. spend time online يقضي وقت عبر الإنترنت. share memes يشارك مقاطع صور مضحكة. create identity يكون هوية. و face challenge يواجه تحدي. بعد كده synonyms والantonyms مترادفات ومتضادات. عندنا creative و
imaginative يعني مبدع، وعكسهم uncreative. عندنا modern و new و current يعني حديث، وعكسهم old أو traditional. عندنا encourage و support و motivate يعني يشجع، وعكسهم discourage. عندنا global worldwide و international يعني عالمي أو دولي، وعكسهم local أو national. عندنا online أو connected يعني متصل بالإنترنت، وعكسهم offline. بعد كده ال prefixes وال suffixes المخاطة البادئة والنهاية. عندنا الكلمة generate، لو زودنا لها ال ION بتكون الاسم من الفعل زي generation جيل. تاني كلمة constant مستمر، لو زودنا لها ال Y بتكون الظرف من الصفة، هتبقى constantly يعني باستمرار. تالت كلمة digit يعني رقم، هنزود لها AL تكون الصفة من الاسم digital رقمي. الكلمة اللي بعد كده power يعني قوة، هنزود لها FUL بتكون الصفة من الاسم powerful يعني قوي. بعد كده behave يتصرف، هنزود لها IOR هتكون الاسم من الفعل يبقى behavior يعني سلوك. الكلمة الأخيرة create يبدع ويبتكر، هنزود لها IVE بتكون الصفة من الفعل تبقى creative مبدع أو إبداعي. بعد كده تصريف الأفعال، عندنا spread ينتشر، الماضي spread. التصريف الثالث spread يكبر أو ينمو، grow up grow up grown up. يعرف know knew known. يقضي spend spent spent. تالت bear bore born. بعد كده جزء reading قراءة والlistening والاستماع، واللي بيتكلم عن جين ألفا the young digital natives. رقم واحد جين ألفا refers to children born from around 2010 to the mid 2020s. رقم اتنين جين ألفا children are called digital natives. رقم واحد digital natives يعني مواطن رقمي because they learn to use technology early and spend a lot of time online. رقم تلاتة they are constantly discovering. هنا constantly رقم اتنين يعني باستمرار discovering new trends و trends رقم تلاتة يعني توجه أو موضة. رقم أربعة they share memes. رقم أربعة memes يعني صور أو مقتطفات هزلية. and send emojis. رقم خمسة emojis يعني رموز تعبيرية. as they like showing emotions. رقم ستة يعني عواطف أو مشاعر in a creative fun way. رقم خمسة they use social media constantly to connect with others. رقم ستة teachers are parents often and parents often wonder how this generation will grow up. رقم سبعة يعني يكبروا with so much technology around them. سبعة they are learning to balance. رقم ثمانية يوازن online activities with real life connections. ثمانية this generation رقم تسعة يعني جيل is shaping the future by looking for new ways to express themselves and create their identity. رقم عشرة يعني هوية in the modern world using digital tools. بعد كده lesson 2 والعنوان Gen Alpha's digital life. رقم واحد Gen Alpha are children born from 2010 onwards. رقم واحد فصاعدا onwards يعني فصاعدا and are called digital natives. رقم اتنين technology is normal يعني طبيعي. رقم اتنين طبيعي for Gen Alpha. smartphones tablets social media. رقم تلاتة يعني وسائل التواصل الاجتماعي and artificial intelligence. رقم تلاتة their daily life is highly connected to technology and full of digital experiences. رقم أربعة they use online platforms for online learning and connecting with friends worldwide. رقم خمسة the main challenge. هنا كلمة challenge في رقم أربعة يعني تحدي is balance as too much screen time affects. رقم خمسة يعني يؤثر على health and relationships. ستة parents try to limit screen time and encourage useful skills. بعد كده جزء القراءة واللي بيتكلم عن جين ألفا the young digital natives. Do you know that you are one of Gen Alpha who were born from around 2010 to the mid 2020s? Today's young generation رقم واحد generation يعني جيل
Gen Alpha is changing the way we live and communicate. They are digital natives. رقم اثنين digital natives يعني مواطن رقمي أو مواطنون رقميون, because they learn to use technology before they can read, and they usually spend a lot of time online exploring the latest trends يعني موضة أو توجه. They like creating short videos to show their hobbies or opinions. At the moment, many Gen Alpha children are using social media to learn about the world and to connect with others. They are constantly يعني باستمرار discovering new trends that quickly spread across their digital communities. For example, they share memes, صور هتلية رقم خمسة, and sometimes send emojis, ستة, emojis تعبيرات instead of words, because they like showing emotions and in creative fun way. Teachers and parents often wonder how this generation will grow up with so much technology around them. Right now, many parents are trying to limit screen time وقت الشاشة رقم سبعة, while also encouraging useful digital skills مهارات الرقمية رقم ثمانية. Gen Alpha rarely spend a day without using technology, but they are also learning to balance رقم تسعة يوازن online activities with real life connections. This generation represents رقم عشرة يمثل a powerful trend that is shaping the future. Gen Alpha always looks for new ways to express themselves and likes using digital tools to create their identity in the modern world. بعد كده جزء الاستماع بين انترفيور المحاور ودكتور وسام بعنوان جين ألفا's Digital Life. المحاور بيقول Welcome دكتور وسام. We often hear the term Gen Alpha. Could you tell us exactly who they are? دكتور وسام بيرد أو بترد بتقول Sure, Gen Alpha are children born from 2010 onwards. They are called digital natives. رقم واحد digital natives يعني مواطنون رقميون, because they grow up. رقم اتنين grow up يكبر أو ينمو completely in a digital environment. رقم ثلاثة يعني بيئة رقمية. For them, smartphones, tablets, social media and even artificial intelligence. رقم أربعة artificial intelligence يعني ذكاء صناعي is normal. بعد كده المحاور بيقول and how are their habits رقم خمسة يعني عادات different from other generations. دكتور بيرد بيقول well, Gen Alpha use it from a very young age. Many of them learn to use apps رقم ستة apps يعني تطبيقات before they can read. Their daily life is highly connected to technology and full of digital experiences. رقم سبعة يعني خبرات. المحاور بيقول that's very interesting. So what do they usually do online? دكتور بيرد بيقول they spend hours online but not only for games. They share memes, use emojis رقم 8 يعني رموز تعبيرية to express feelings and make short videos to show hobbies رقم 9 يعني هوايات or opinions. They also use online platforms رقم 10 يعني منصات for learning and connecting with friends worldwide. بعد كده المحاور بيقول sounds creative but what challenges رقم 11 challenges يعني تحديات do they face. دكتور بيقول the main challenge is balance. Too much screen time can affect رقم 12 يعني يؤثر على health and relationships. رقم 13 يعني علاقات. Parents try to limit screen time and encourage useful skills like coding or online learning. They also make sure their children play sports or spend time with family. المحاور بيقول so what positive things do you see in Gen Alpha. فالدكتور بيقول they are creative, quick learners and very adaptive. If guided well, they can use technology to improve education, communication and even solve global problems. رقم 14 يعني مشاكل عالمية. المحاور بيقول thank you دكتور وسام, that was very helpful. بعد كده general notes.
الفرق بين كلمة explore وكلمة discover. كلمة explore بمعنى يستكشف مكان أو يتفحص شيء. مثال: they explored the land to the south of the Amazon River. أو they usually spend a lot of time online exploring the latest trends. أما كلمة discover معنى يكتشف شيء لم يكن معروفا من قبل. مثال: he discovered a big treasure. هو اكتشف كنز كبير in the roof garden في الروف garden of his house لمنزله. أو they are constantly discovering new trends. هم دايما في باستمرار في اكتشاف التوجهات الجديدة. رقم 2: الفرق بين grow up و grow. كلمة grow up يعني يكبر أو ينمو. مثال: teachers and parents المدرسين والوالدان wonder بيتعجبوا how this generation ازاي الجيل ده will grow هيكبر with so much technology بالتكنولوجيا الكتير دي. أو رقية and تقى have grown up in Cairo كبروا في القاهرة. أما كلمة grow هو verb فعل بمعنى يزرع أو يزداد. tomatoes مثال: tomatoes طماطم grow best تنمو بطريقة أفضل in direct sunlight في إشعة الشمس المباشرة. أو they will stop growing rice here because of the weather هيبطلوا زراعة أو هيوقفوا زراعة الرز هنا علشان الطقس. بعد كده الفرق بين كلمة balance و balanced. أول كلمة balance بمعنى يوازن أو يتوازن أو توازن. مثال: they are also learning to balance online activities with real life connections. هما بيوازنوا بين الأنشطة الأونلاين والتواصل في الحياة اليومية. أو هاني lost his balance and fell off his bike. هاني فقد توازنه ووقع من على العجلة بتاعته. أما كلمة balanced وهي صفة معنى متوازن. مثال: experts say we must eat balanced diets. بعد كده التعبيرات وحروف الجر الهامة عندنا create a video يصنع فيديو from around 2010 to the mid 2020 من حوالي عام 2010 حتى منتصف عشرينيات القرن الحالي. spread across ينتشر عبر. instead of بدلا من. different from مختلف عن. shape the future يشكل المستقبل in a creative fun way بطريقة إبداعية فكاهية. بعد كده تدريبات على الكلمات. رقم 1: social media strongly affects young. السوشيال ميديا بتأثر على young B generations أجيال. رقم 2: it's important to من المهم إيه your time وقتك online with doing real life activities بالأنشطة أنشطة الحياة اليومية ووقتك على النت يبقى توازن balance. رقم 3: many teenagers مراهقين كتير enjoy بيستمتعوا creating and sharing بصناعة ومشاركة on social media على السوشيال ميديا يبقى memes. رقم 4: are popular new developments often seen in digital content or social media behavior. تطورات جديدة ومشهورة بنشوفها على السوشيال ميديا يبقى trends. 5: individuals who have grown up الأفراد اللي اتربوا أو نموا أو كبروا with technology بالتكنولوجيا بنسميهم digital natives. 6: this generation represents الجيل ده بيمثل a powerful trend توجه قوي. the word powerful كلمة powerful here is similar in meaning نفس معنى كلمة C effective. 7: what challenges التحديات do new generation face اللي بيواجهها الأجيال الجديدة. the word challenges كلمة challenge هنا التحديات معناها difficulties صعوبات. رقم 8: جين ألفا learn to use technology بيستخدموا التكنولوجيا before they can read قبل ما يقروا and they usually a lot of time online وقت كتير online يبقى بيقضوا spend. 9: جين ألفا always likes using digital tools to their identity هويتهم يبقى create يخلق أو يصنع. رقم 10: to turn the adjective constant عشان تحول الصفة constant into adverb لحال أو ظرف بنضيف ly. 11: your words didn't encourage me كلماتك ما شجعتنيش they discourage me عكس encourage. رقم 12:
means a group of people مجموعة من الناس born around the same time اتولدوا في نفس الوقت. يبقى A generation جيل. 13 means a situation موقف in which different things are of equal or proper weight or amount ده بنسميه توازن the balance. 14 we can use technology نقدر نستخدم التكنولوجيا to solve global problems نحل المشاكل العالمية. the word global هنا كلمة global means معناها the international. 15 too much screen time وقت الشاشة كتير كان affect health بيأثر على الصحة and relationships badly والعلاقات بطريقة سيئة. this means it has effect يبقى B negative سلبي. 16 what challenges did you to reach your goal ايه التحديات اللي واجهتها يعني B face. 17 parents الوالدين want their children عايزين أطفالهم their screen time يحدوا وقت الشاشة يبقى C limit. رقم 18 the words online كلمة online and connected الكلمتين دول نفس المعنى يبقى ايه synonyms. 19 modern and are antonyms عكس بعض modern كلمة modern وكلمة C traditional. 20 the suffix ful turns the noun into a ful بتحول الاسم ل B adjective. بعد كده جزء مهارة التحدث السؤال والإجابة عن حياة جيل ألفا الرقمية. السؤال بيقول what do you know about Gen Alpha؟ الإجابة they're digital native because they learn to use technology before they can read. السؤال اللي بعده what does Gen Alpha use social media for؟ الإجابة Gen Alpha children are using social media to learn about the world, connect with others and play games. السؤال اللي بعده does Gen Alpha use social media wisely؟ الإجابة no I think they use it carelessly. السؤال اللي بعده how bad is too much screen time for them؟ الإجابة it might hurt their eyes, give them headaches and waste their time. اللي بعده what is the role of teachers and parents towards Gen Alpha؟ الإجابة هتكون teachers and parents should limit screen time and encourage them to get useful digital skills. السؤال اللي بعده how much screen time do you usually have each day؟ الإجابة I spend more than 8 hours using digital devices. السؤال الأخير what have you learned about Gen Alpha؟ الإجابة I learned they are changing the way we live and communicate. بعد كده محادثة سريعة. رقم 1 هتبقى connect. رقم 2 هتبقى wisely بحكمة. رقم 3 هتبقى time وقت. رقم 4 هتبقى what ماذا. استنوا إن شاء الله في الدرس الجاي.